Ma vo degemeret Erwan e bed an aeled, en e vuhez beurbadel hag evurus. Degouezhet eo an disoc'h. Ya, ya. Lavarit din diouzhtu me n'eus ket amzer da goll. Gortozit un tamm, keloù fall 'm eus. Petra eo an istor-se gouzout a ran yac'h? Gouzout a ran n'eo ket aes da glevout seurt traoù, met klañv bras oc'h ha diremen eo. Mais n'eo ket posupl, ne ouien netra ! Ha neuze, pegeit amzer a chom ganin? N'on ket evit lavar. Penaos 'ta m'oc'h ket evit lavarout din 'maon o vont da vervel, ar gwir 'm eus da c'hoût ? Sellit den yaouank ha bezit doujus ganin, bout feuls ne zegaso netra deoc'h. Chom a rin amañ, ha feuls, ha dizoujus, keit ma ne ouien ket pegeit amzer a chom ganin. Hervez ho tisoc'hoù e chomfe terzhun deoc'h. Aliefenn keloù ho familh pe kelaouiñ ur psikologour ma peus d'am sikour. N'em eus familh ebet ha c'hoant ebet da vezañ sikouret. Eh ! Ma n'eo ket ar paotr brokus hag a zo vont da reiñ arc'hant din ? Allez, ne varvi ket en ur reiñ an euro din memestra. Ha te soñj dit mout da-unan er c'horr ? Ha bremañ lezomp ar gaoz gant Tudual ha lâr ur gerig evit Erwan. Trugarez vras dit Erwan. Ma ne vefe ket tud e-giz-dout e vefe bugale 'gizton o c'hortoz c'hoazh war-lerc'h kalonoù brokus evel da hini. Eus foñs va c'halon e lâran trugarez dit.